Abeg, na beg I dey beg you. If you get anything wey she don do bad, tell us, make we know. If na beg, make we beg you. Nothing she do o. I dey save her. Because this pikin, I love her too much. I no wan lose this pikin. When I first marry the father, I no get pikin. I find pikin waka go here, go here, go here, go here. Nowhere wey I no find pikin go. I say, hey, where I go see pikin? People don dey laugh me. Na I say, okay, make I go work. The last place wey I waka go, I go take oath with some kind juju dem. Say, if they give me this pikin, say I no go let her marry. Say if she marry, she go die. And I no wan lose this pikin. Na im make I say make she no marry, make she stay with me. If I say make this pikin marry, na this pikin go die for me. Hey, madam, madam, madam. Stand up, stand up, stand up, stand up. I no wan lose am o. So na im make I dey protect her. Make she no marry, go die. I like her pass another thing. I no wan lose am o. But wait, but wait, madam, madam, why you go do that kind waka now? Why you go do that kind waka? Hello, ladies and gentlemen, it's your homeboy Ebuka Jos Boy. We don come again to settle issues, huh? So she met me and she was saying that her mom says she will not get married, and the mom is not giving her any reasonable reason. So I will give her the opportunity to make she explain to us what thing actually happened to her, so we'll know how to actually help her in this situation. So what's your name and how can we help? My name is Grace. Okay. I be 28 years old. Mama no wan make I marry. She no just wan make I marry. I don talk to her tire. Wetin I do? I offend her or I put hand for anything wey say she no wan make I put? I don do tell mama no wan make I. All my younger ones for house don marry. I don tire for this thing. It's over 2 years we dey complain of the same issues. I don tire. I don call people, call neighbors, we don talk, family member, we don talk tire. Mama no wan gree. I ask her wetin happen. She no dey ever tell me answer. It's night to morning, na so we just dey argue about the same issue. I don call people, I dey ask her anything. She no even give me explanation, nothing, nothing. I don tire for the thing. I don tire. Like, as I dey talk so now, e get man wey wan marry me like this. He wan travel out of the country. And the man need to do everything before we go. Mama no wan make I marry. I don tire for my mama matter. Na make me waka come meet you. Whether I fit talk to her, the thing don tire me. Like this now, I don think, think, so I no just know wetin I wan do. I just tire. See, like you said, you don call her, ask am question. She no. She no dey give me answer. She no dey give you any answer. She no dey give me any better reason. Oh, what of your father, like? My father, he no dey this time. He no dey. Na she dey with us since. My papa no dey. As in, you mean he no dey, like, Like, he no, I no even know my papa. Na be the worst thing. I no even know am. He no dey. Wahala. I don talk tire. This woman no wan make I marry. All my younger ones don marry. Why she dey suffer me like this? I don tire. You no know your papa? I no know am. If I know am, I for don meet am. So you don call, you know, but una get family members. We don, family members don come. Anytime we try talk about the same topic, she always dey do fight. I don tell her she wan marry me, so I no know. Ha. No be one, no be two. I don tire. And you say person wey wan marry you now, dey wan travel comot. Travel like this, na him wan do everything. She no wan gree. You sure say you no get something wey you don do? Nothing I do. She don dey tell me say if na bad pikin, make I go outside, go born come. Ah, ah. I don tire for my mama. I don tire. This woman don too suffer me. That means e must get something wey she dey hide, or e get something wey she never tell you. She no dey tell me better thing. I don tire. E must get something wey she never tell you, because for her to tell you make you go outside, go born, come in, meaning say e get wetin, e get something wey dey involved. Nothing. I don tell her if na wetin I do sef, make she tell me. Mo go do wetin I do. But she say nothing. Oya, why you no wan make I marry? She no, I don tire. I don tire. Like this, na this man wan marry me, na better man. Na outside country dey stay. I no wan suffer. Let me make I marry this man go. Na she go enjoy me. She say lie lie. Make I born for outside come house. I don tire. All my younger ones, our last one sef go soon marry. She no just wan marry me. Okay, the younger, okay, the younger ones don marry finish. Yes. Then you now no gree. And you talk say you no get anything wey you do. And you sure say na your biological mother be this? Na my biological mother. Na me be the first daughter, but she no wan marry. I don tire. You ask question where they tell you say na your biological mother. I don call people. No one, nobody I no call. I don tire. Omo, this case is very strange. This woman don too suffer me. I don lose husband. I don see situations like this o. No be say I never see am, but then she must get reason. For all my findings for this, for my experience for this job, she must get reason wey make her dey do wetin she dey do. I don tire. I don call matured men dem. Okay. Call people. She no dey gree. The thing be say I go try call her out, make I know her own reason, because there must be something that she never dey tell you. In my own ways, I go fit try know whether I fit ask her, make she know whether she go tell us the truth. I don kneel down dey beg her night, morning, she no dey gree. You get? So no worry, we go fit solve am. Na very small thing. Guys, we already see the matter for ground. Let's see your own suggestion in the comment section. Sit back, relax, and don't touch the dial. Okay, my people, I don actually call her come out, eh? The woman dey here now, eh? I wan actually know the reason. The reason wey make her dey do wetin she dey do like this, eh? See, mama, eh, na me call you come out. Eh. Abeg, ma, anything I do you, tell me. So na because of this matter na you call me come here. Eh, na because of the matter na you make me call, because But Grace, I don tell you say I no dey gree. Why everybody don talk, we don talk am finish, you go carry the matter come here again. Mama, you wan marry me? Na here you go carry the matter come give this small boy again. Wait, madam, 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 eh. Madam, Why you dey suffer me like this na, eh? Hold on, just stand up, no worry. Don't worry, I know what to do. Na wa o. Don't worry. Mama, na wa o. Wetin we don talk finish for house, we don carry am come here. Mama, I called you out here for something, yeah? I called you because of your daughter. And she complained say you no allow am marry, eh? And you dey 20 wetin? 28 years. 28 years. 28 years. When you want make your pikin marry, and why you no want make your pikin marry? Because I don't understand the reason why you dey do wetin you dey do like this now. My brother, this one na family matter. I say make she no marry. Mama, why now? I no want make she marry. If na pikin, make she go born. Carry am come. I go look the pikin for am. But he say I no dey make she no marry. Na wetin I don follow am talk say make she just dey. Born pikin come. I go carry am o. Na my grand pikin, I go back am. But anything husband, counter out. She no go marry. Madam, madam, for you to dey talk this thing, eh? For you to dey talk wetin you dey talk now, meaning say e get wetin you never tell her, and e get wetin you never tell us wey dey here. Because I no see reason why you go talk say make she go born pikin come for, and you no go tell, allow her marry. Okay, no be man go give her the belle wey she go. Wetin be the reason wey make you dey do wetin you dey do? No reason. Make she just stay like that. I like her. Why go dey like that now? Anything. So I wan make her dey see her with my two eye. I no wan make she go husband house. So make she stay with me for house. Marry now? Okay, why you allow the younger ones marry? That ones na younger ones. Na she na be my first pikin. I no wan lose her. I no wan leave her for anybody. I no wan leave her for anybody. Make she stay with me for house. Make we dey look ourselves. Why go dey look your face for house now? Okay, but hold on, madam, eh, talk to me. Is there something you are not telling us? Nothing dey. Eh? Nothing dey. I no just want make she marry because I go too miss her if she marry go. I go too miss her. Make she stay. But if she marry, na that one no be na missing go. Na because of say you go miss her, na wetin make you no want make she marry. It doesn't make sense to me now. Eh? It doesn't make sense to me. If na for you to miss her be the main thing wey make you no go say make she no marry. It doesn't make sense. Na bad thing to love pikin? No be bad thing to love pikin, but I love her. I say make she stay with me for house. Make we dey see ourselves. That one na bad thing? Na lie. So I love you, na bad thing I do? Madam. Na bad thing I do as I love you? Madam, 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 this way they talk, this way they talk na lie. Oh, madam, hold on. This way you dey talk now na big lie, madam. Na big lie. E get wetin you no wan tell us. Because how you go tell me say na because say you like your pikin na im go make you talk say make she no marry? You know say na she be my first pikin. I dey young go born am. As I born her, I like am from the small. So tey I pet her, so tey she don become person. I say the likeness too much for me. Madam, na lie. Madam, na lie. For her to marry go, I no want. Madam, na lie, na lie. If you get wetin, if you see, this girl don answer, I don ask her questions. She tell me say she never do any wrong thing. She no do me anything. And as she dey talk like this now, as she dey talk like this now, she say somebody dey on her now wey wan marry her. But now na you now no gree make she marry. You know say I fit advise her make she go do that thing behind your back. Ha, why she go do am? But I no want do am that way. That's why I dey call you here. Make I know your reason. Make you hear say the person wey wan marry am na outside country. If you marry am, you don carry am go. I no dey see am again o. So you want make e go, make I no see my pikin again. Madam, madam, abeg, abeg. See, make I kneel down beg you. Wait, wait, wait. Make I kneel down beg you. If you get wetin this girl don do you, if you get wetin she don do you, maybe wey make you dey punish am like this, tell us. Tell us now, make we know. Yeah, make we know wetin she don actually do. Abeg, na beg I dey see, see me, I dey beg you. If you get wetin she don actually do, tell us, make we know. Make we know whether we go fit. Abeg, na beg I dey beg you. Na beg I dey beg you. Abeg. I no wan lose this pikin. Na im be all this one wey I dey do. But na wait, na marriage na, madam. Wey I dey do now, I dey do am for good. I no wan lose am. How? Wetin happen? I no understand wetin you dey talk. Mama, abeg, na marriage, no be marriage you say you wan go marry. Na marriage o. Na marriage. All my younger ones don marry. Why me na? Mama, why me? Your first daughter o. I no wan lose this pikin. I like her too much o. Mama, abeg na. I no wan lose her. Madam, madam, abeg, abeg, na beg I dey beg you. If you get anything wey she don do bad, tell us, make we know. If na beg, make we beg you. Nothing she do o. Then why no wan marry? Eh? Because this pikin, I love her too much. I no wan lose this pikin. When I first married the father, I no get pikin. I find pikin waka go here, go here, go here, go here. Nowhere wey I no find pikin go. I say, hey, where I go see pikin? People don dey laugh me. Na I say, okay, make I go work. The last place wey I waka go, I go take oath with some kind students. Say, if they give me this pikin, say I no go let her marry. Say if she marry, she go die. And I no wan lose this pikin. Na im make I say make she no marry, make she stay with me. If I say make this pikin marry, na this pikin go die for me. Hey, madam, madam, madam. I no wan lose Stand up, stand up, stand up, stand up. I no wan lose am o. Na im make I dey protect her. Make she no marry, go die. I like her pass another thing. I no wan lose am o. But wait, but wait, madam, madam, why you go do that kind waka now? Why you go do that kind waka? If I no do, my husband say if I no born pikin, go pursue me comot for the house. Na im make I do am o. Hey, if this girl marry, my life don finish o. Na my first pikin wey, if he marry now, I don die o. Why, wait, why you choose her? Why you say na her you choose? Hey, na she be my first pikin. Dem say if she open way, another ones go come. So na she na take open way. And dem say make she no marry, make I no give her out for any husband. If I give her out, she go die. I no wan lose this my pikin. I no wan lose her. I no wan lose her. I no wan lose her. See, madam, madam, hold on, hold on, hold on. Madam, hold on, hold on. If this girl marry now, this girl go die leave me. Hey! Na like, wait, hold on now, madam, hold on, hold on, hold on. Calm down, calm down, calm down. Calm down now, calm down, calm down, calm down. See, wait, hold on now. Na me, shey na me say make you hold on. Na wetin dem tell you be that for how many years ago? You don tey. Hold on, hold on. See, this man again. 28 years. 28, for 28 years now. Oh, hold on now, hold on. No dey cry. See, you no get wetin you, see, you no get wetin you don do now, eh? Wey people never do before. So you go calm down. This your pikin, nothing go happen to am. Eh, you mean am? Nothing go happen to your pikin. Abeg, no, no, hold on. Nobody talk say you no go marry. Hold on. I dey fear o, I dey fear, I dey fear, I dey fear. Eh, madam, hold on. See, eh, nothing go happen to you. I dey assure you that one. Eh? Nothing go happen to you. Mama, why me? So now, you feel like say if she marry now, something go happen to her. Na wetin dem tell you? Na wetin dem tell me. Say if she go die, if she go. Okay, now me, I dey assure you say nothing go happen to her. You get? I don see situations like this. I don even solve matter like similar to this one. So this one no go be anything. You dey hear me so? If you go fit do am, me sef, I no wan lose this girl. I too like this girl. I no wan lose this girl. Hold on, make una calm down. If una no calm down, I no go fit handle this case. Hold on. See, madam, eh, I know say you don do mistake that time and you don tey. Yes. That place where you go do that thing now, dem still dey. I no even know the place again, but the instruction wey dem give me be that. Mama, I no even fit know that place go, but dem say make I no let her marry. If I let her marry, okay, hold on, hold on, hold on. See, eh, I will carry you go. I will introduce you. See, God will fit do everything. Eh? God, hold on, no dey cry. Tell you say hold on, God go fit do am for you. No dey cry. God go fit do am for una. Eh? I go carry you go one of my prophet place. Eh? He go pray for you. Okay. He go pray for her too. Eh? Nothing go happen to her. Dem go break all those things. All those things wey una don do for spirit time wey make, and you know, you believe say na even that thing make you born this pikin. No, all those. Na wetin dem tell me na, I no know na. As dem do am finish, na I get belle born am. So okay, see, no worry, no worry, no worry. Nothing go happen to her. Nothing go actually happen to her. I go tell you go there, dem go pray for her. You get? Guys, if una don see the situation, all this kind thing na wetin we dey face every day. Abeg, let's see your own suggestion in the comment section.